Azul. Yaka, walaɣ vérifier-d dihin, azul, ad nɛiwed s wadda. Azul, ansuf yes-wen, u ansuf yes-went ɣer srid akini seg Tizi Wezzu. Ttɛawadeɣ-d ayen i d-nniɣ uqbel, axaṭer walaɣ ṣṣut ur ileḥḥu ara mliḥ. Ɣef wayakini nniɣ-as, il vaut mieux ad nqem, ad neqqim akka yid-wen, u ad teslem i ṣṣut. D acu i bɣiɣ ad d-awiɣ, nniɣ-awen lḥala n tegnawt ass-akini. Normalement teffeɣ-d la météo, yeffeɣ-d BMS akini, n srabes n tegnawt, yettabaɛen tagnawt. Yeqqar-d belli ad d-iwet ugeffur gar 3 alamma d 12 n yiḍ. Meɛna ar tura ulac d acu i d-yeɣlin dagi Tizi Wezzu. Tkuffer ddunit, a wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, tkuffer ddunit, ad twalim akkagi, ad s-tiniḍ c'est un banc de sable neɣ d acu-t. Tkuffer ddunit, meɛna ageffur yugi ad d-yeɣli. Sman cwiṭ akka ciṭuḥ tegnawt tewwet-d, mais ulac akka kac ḥaǧa i d-yeqqaren belli ad d-tewwet, pour le moment, il n'y a rien. Yella akka, llan kra isigna akkagi, uban-d isigna neɣ d aɣebbar. Mais ar tura ulac acu i d-yuqmen. Donc mazal akka d-tettwalim, d tamdint n Tizi Wezzu, tlemmast n temdint, nettraǧu ad d-tewwet, ulac, pour le moment, ulac d acu i d-yellan. Voilà. Donc, ma yella-d kra, bien sûr, ad t-id-twalim srid. Aql-aɣ neqqim dakini, i tesqammact, tasqammact-inu. D amkan anda ttɣimaɣ, tasqammact, akka i s-neqqar. Donc bɣiɣ akka ad d-iniɣ yiwen wawal diɣenni, yiwen unehhar neɣ un automobiliste iceyyeɛ-iyi-d kra n ttṣawer, yiwet n tmes tameqqrant i yekkren i lɣaba-nni i d-yezgan sennig n wemkan imi qqaren Tirsatin i tama Iɛeẓẓugen. Wid izemren ad ɛiwnen, ilaq ad rzun ar dinna ad ɛiwnen, axaṭer iɣallen n usellek weḥd-nsen kan, ur umineɣ ara ad teṣɛeb fell-asen ddeɛwa, xas yeɛni xeddmen lmeǧhudat-nsen. Rzut ar dinna, walaɣ ttṣawer-nni iceyyeɛ-itent-id leǧwayet 5 akkenni, ttṣawer yeṭṭef-itent-id balak quelques instants avant, ɣef lwihi n 4 neɣ acḥal, iceyyeɛ-itent-id, vraiment d times iǧehden, ttbinen-d iḥeǧǧaǧuten, sruɣuyen yiwet n lɣaba i d-yezgan sennig Tirsatin, sennig n ubrid n Tirsatin, anda yella la zone industrielle n dihina. Donc d yiwet n tmes tameqqrant, ilaq ad s-dduklen iɣallen bac ad tt-ssensen. Ma lḥamu mazal yettkemmil daki ɣur-neɣ. Yettkemmil lḥamu, yugi, akka d-yura wakken yenna-yak, c'est la fin du monde. Vraiment, netɛeǧǧeb, aseggas-agi lḥamu izad akk. Izad akk daki. Donc d ayen kan i zemreɣ ad awen-id-iniɣ pour le moment ɣef wayen yeɛnan akkagi srid seg Tizi Wezzu, ad awen-id-sekneɣ ttṣawer n temdint n Tizi Wezzu. Mazal ur d-yewwit ara kra akkagi ugeffur, bac ad d-nini yella ugeffur dakini. Donc voilà. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi kra isallen, bien sûr, ɣef la JSK, ad d-nawi ɣef terbaɛt taɣelnawt i irebḥen sin yiswiyen ɣer ulac zdat la Guinée équatoriale, d yiwet la victoire lɛali, bien sûr, i l'équipe nationale. C'est le premier tour des éliminatoires de la CAN 2025. Ma ad tt-uraren i Lmerruk, neɣ ur neẓri ara amek, comment ça va se passer. Voilà. Ma d la JSK tama-s tettheggi dakini di temdint n Tizi Uzzu, uɣalen di tmurt n Ṭurk, donc atna ttheggin dakini i le terrain-nni annexe n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed i d-yezgan di Buxalfa, rrif n temdint n Tizi Uzzu. Dinna i ttheggin i tilɣuɣa ara yebdun, normalement ad tebdu tilɣuɣa ass n 29, ass n 19 cutamber akini, imahat Lmatch amezwaru ad yili d win n Muludya, win n la JSK akked Muludya, dagi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, pour débuter le championnat, s lmatch-nni. Ad d-nini kan belli diɣenni, ɛla ḥsab la FAF, la VAR, neɣ le système la VAR, neɣ la vidéo assistance referee s tegnizit, ad tt-sxedmen i tikkelt tamezwarut ara d-yili dakini deg Tilɣuɣa, parce que sxedmen seg wayen nniḍen, l'équipe nationale, mais ur tt-sxedmen ara i Tilɣuɣa i tikkelt tamezwarut. Voilà, c'est une ambulance, bien sûr, yettɛeggiḍen akkagi. Ncallah kan salamat u xlaṣ. Nekkni tlemmast n temdint, daymen nsell i ṣṣut akini n l'ambulance, imi ara tettɛeggiḍ, imi ara tɛeddi, ad tawi wid yenḍerren deg iberdan, neɣ yuḍnen, neɣ. Donc, nniɣ-awen, voilà. Iḍelli, tarbaɛt n Uqbu terbeḥ timlilit-ines zdat l'USM Xancla, yiwen yiswi ɣer ulac, d iswi i d-yewwi Yuba Uqasi. Uqasi yellan di la JSK, iruḥ ɣer Wehran, di Wehran, iruḥ-d ɣer Uqbu. Yuɣal-d ɣer Uqbu, balak ad yuɣal ɣer la JSK. Lmuhim, ur yerrat ara penalty-ines dihin deg Uqbu. Terbeḥ terbaɛt n Uqbu timlilit-ines, donc, tis rebɛa i d-yellan deg uheggi neɣ stage i txeddem di Tabarka, di tmurt n Tunes. Voilà. Donc, texṣer contre l'USMA, sin yiswiyen ɣer yiwen. Texṣer contre l'USM Mustɣanem i d-yulin am nettat ɣer weḥric amenzu n Tilɣuɣa. U terbeḥ contre l'US Biskra, tlata yiswiyen ɣer ulac. Donc, deux matchs gagnés, deux matchs perdus i texdem terbaɛt n Uqbu, yesɛan l'ambition, bien sûr, mačči kan ad turar Tilɣuɣa, mais en même temps ad teṭṭef amkan lɛali, amkan lɛali di le classement, ncallah, d ayen i s-nettmenni, ɛla kulli ḥal. Nekkni ad tt-id-ntabaɛ, am nettat am la JSK, ad tent-id-ntabaɛ di leqdicat, di les matchs ara xeddment, et cetera. Le match d'ailleurs wis sin, timlilit tis snat Tilɣuɣa, ad d-yili gar terbaɛt n la JSK akked tin n Uqbu, dakini deg unnar imahat Ḥusin Ayt Ḥmed. Mazal ur tefra ara, ur d-iban ara ma yella la JSK ad turar deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, axaṭer mazal timsal administratives icudden ɣer unnar-agi, mazal ur d-iban ara kra, donc, ay ma iban ma yella dɣa, il y a une entité ara yesselḥun annar-agi-nni n Buxalfa, annar Ḥusin Ayt Ḥmed, akken teẓram. Deg unebdu-agi-nni yettwaftaḥ s ufus uselway n tegduda, Mass Abdelmajid Tebboune. Donc, pour le moment, yeḍra-d un match yiwen ubrid dinna, ur neẓri ara acu ɣef i t-xedmen akkenni, un match gar, yiwet temlilit gar la réserve i yuraren dinna, ur neẓri acu ɣef. Enfin, yeffeɣ-d lexbar akkagi, ur neẓri ma dinna dɣa i yuraren, neɣ di le terrain annexe. Donc, pour le moment, officiellement, yezmer lḥal, ɛla ḥsab Ben Chixa akked imeḍbaren nniḍen, même, surtout Ben Chixa, yewwi-d awal ɣef sya ar d-yebdu, sya ar d-tebdu Tilɣuɣa, yenna-d ad nurar kan snat temlilin ar tlata. U yenna-d imahat ad nurar yiwet temlilit tameqqrant, neɣ ḥedd trebbuyaɛ timeqqranin. D acu i d lmeɛna-s? Est-ce que c'est un club étranger, tarbaɛt taberranit, neɣ tarbaɛt n dakini? Ma n dakini, bon, ad uraren déjà Lmuludya. C'est beaucoup. Mais ma yella d tarbaɛt taberranit, mazal ur d-yeffiɣ ara wawal, est-ce que xedmen les contacts bac ad d-rzu ḥedd trebbuyaɛ timeqqranin n berra, ama n Tunes, ama n Lxalij, ama n Ṭṭurk, ama n l'Europe, pourquoi pas, ad d-invitin une grande équipe pour l'inauguration unnar akini, pour le début de la compétition, deg unnar akini n Buxalfa, annar Ḥusin Ayt Ḥmed, yewwi isem Ḥusin Ayt Ḥmed, aneɣmas, bien sûr, ameɣnas ameqqran, diɣenni amjahed ameqqran, diɣenni tmurt n Lezzayer, diɣenni d udem n tsertit, iɛedda d aqerruy uparti, le FFS, teẓram, parti d'opposition, voilà. Dɣa mi d-nhedder ɣef tsertit, azekka, normalement, ad yili le premier tour, l'élection présidentielle, l'élection présidentielle anticipée. Azekka ara d-yili normalement le premier tour. Ila Abdelmajid Tebboune, diɣenni un candidat du FFS, Mass Awcic, akked diɣenni le candidat n Mujtamaɛ Ssilm, i s-qqaren, ttuɣ isem-is, ur tabaɛeɣ ara tasertit aṭas tineggura-yakini. Donc voilà, les élections azekka. Voilà d acu ara d-iniɣ. Ass-akini wwiɣ-d aṭas n ttṣawer akked les faits n wayen iḍerrun akked sya u sya. Ma kemmleɣ-d kan di la JSK, wwiɣ-d yiwen usali ɣef terbaɛt tulawin n la JSK i d-irekrutin rebɛa temyurarin. Rebɛa temyurarin i d-wwint bac akken imahat, ur ẓriɣ ma ad kkint i championnat africain neɣ, c'est pour ça xedmen le recrutement-nni, u diɣenni ad renforcin ula d l'équipe tulawin. Voilà. Wwiɣ-awen-id diɣenni une vidéo ɣef lefsed n lmakla neɣ les produits alimentaires. Ruḥet ad twalim, ɛeddaɣ-d zgelli, mbeɛd lǧamuɛa, ɛeddaɣ-d, ciṭuḥ yeɣli dagi d abeḥri, yella ciṭuḥ ubeḥri akka tura. Alors, ɛeddaɣ-d rrif marché couvert, dagi, tamdint n Tizi Uzzu, ufiɣ-d iɛemmuren imeqqranen, ifelfel azeggaɣ, ḍeggren-ten, ur nzan ara, ur fesden, ur nzan ara, fesden, donc ḍeggren-ten-id ar dinna. Nniɣ-as i ɛǧaba, ayagi iḍerru-d, acu ɣef i d-iḍerru, tamezwarut lḥamu-yagi meqqren, tessefsad lɣella rapidement, tessefsad lmakla. Mais en même temps, les commerçants, imi ara d-awin sselɛa, ad tt-id-awin ɣlayet, ad bɣun ad tt-zzenzen ɣlayet wiyaḍ nutni, taggara ur sen-tettnuz ara, axaṭer tuli ssuma aṭas. C'est pour ça, ma yefsed leḥsab, rnu-yas yefsed lḥal n tegnawt, yeḥma lḥal, ad tefsed diɣenni lɣella. Iba ḍeggren une bonne quantité, walaɣ dinna, amek i s-qqaren, ifelfel azeggaɣ, dihina, ufiɣ-t-id, c'est malheureux mi ara twaliḍ akkenni, vraiment, ça fait mal au cœur. Axaṭer llan widak imahat mennan-t-id ad as-ččen, ur zmiren ad t-id-aɣen. Axaṭer atan, généralement, atan i 10000, 12000 lkilu d asawen. Ma ulac akkagi i ssuma-ines. Donc, llan wid ur ssawḍen ara, xaṭer diɣen lbaṭaṭa attan i 10000, 11000, aṭas n leḥwayeǧ hedren-d ɣef ssardin, nnan-ak di les réseaux, nnan-ak iṣubb ssardin, yewweḍ-d ɣer 200 dinar, 20000, 10000, kac menha nekkni dakini, mazal-itt tuli, nekkini iḍelli uɣeɣ-d ssardin s 40000 i lkilu. Wama tura ass d iḍelli, ur ẓriɣ ara, ɛla kulli ḥal. Ass-akini ur walaɣ ara acḥal sswami, mais normalement ass-aki ad yali. Donc, mazal yuli, d'ailleurs walaɣ i la page Facebook yettabaɛen s waṭas i tama Iwaḍiyen, nnan-ak nekkni mazal-it yuli ssardin dakini ɣur-neɣ, wid wen-iqqaren iṣubb-d, ur d-iṣubb ara. C'est vrai, mi ara yeḥmu lḥal yettṣubbu-d ssardin, axaṭer mux ixeṣṣar, umbeɛd llan kra ttḍeggiren-t, ma yexṣer, ur sɛan ara lderwa, même pas ad t-zzenzen. Normalement, ma yexṣer, ur ilaq ara ad t-tezzenzeḍ i lɣaci. Donc, ffɣent-d les vidéos, anda ssardin-nni ṭṭfen yiwen akken, filmin-t-id, ittḍeggir ssardin-nni ɣer yiwet la décharge akken, ur ẓriɣ contrôlée neɣ pas contrôlée. Donc, voilà, mi ara yefsed, wacu ara t-yeččen. Alors, ssali, ssaɣli, ssaɣli, umbeɛd, une bonne quantité ad truḥ, ulac wa ara tt-yeččen. C'est malheureux. Ama d lebɣi ad ttmeyyizen kra, ama d les commerçants, ama d les grossistes, ama d wid i d-yettaṣladen, ama d ifellaḥen yettɛawaden lbiɛ, yettuqamen akkit, ad xedmen leḥsabat, axaṭer muc ad tefsed lɣella, ilaq ad tṣeggreḍ. Tesɛiḍ ara le droit ad tezzenzeḍ kac ḥaǧa ifesden. Donc, voilà, c'est nekk akk d iɣeblan unebdu-yakini. Nniɣ-awen-d akini mazal ulac ageffur. Yeffeɣ-d zeɛma am BMS, nnan-ak ad yuqem, ad yewwet ugeffur ass-akini. Muqlet, il n'y a rien, il n'y a rien, absolument rien. Voilà. Aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Il n'y a absolument rien. Yella ubeḥri akkagi, tṣubb-d cwiya la température. Akkagi tura tṣubb-d cwiya la température. Yezmer ḥal ad yewwet deg yiḍ akini. Nettraǧu tura qrib lmeɣreb ɛla kulli ḥal. Aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Akka i d-tettwalim. Ncallah kan times-nni i yekkren deg Ɛeẓẓugen ad teḥbes. Voilà. Awen-iniɣ kan diɣenni, ttruḥut-d abonnez ar Kabylie News Télévision, la chaîne-agi-nneɣ, ay xaṭer aṭas isallen ara wen-id-nettawi, akka sous forme de photo, commentée, et cetera. Ama société, ama culturel, ama d ayen nniḍen. Dɣa yeɛnan idles, neɣ ayen yeɛnan ccna, Qasi Bussaɛd, dɣa azekka ad yecnu di Saint-Denis. Ruḥet qelbet ɣef la page officielle n Qasi Bussaɛd, yettɣennin ɣna ḥlawen. Ad twalim belli yettheggi yiwet n tmeɣra azekka, ad d-tili dinna ɣef lewhi n 8 n yiḍ. Ur cfiɣ ara exactement amkan-nni, wama wen-t-id-iniɣ. Ur d-wwiɣ ara les fiches-inu ar dakini, c'est à l'improviste i d-xedmeɣ direct. Donc, azekka, Qasi Bussaɛd ad iɣenni di Paris, di Saint-Denis. Donc, ruḥet ad tḥeḍrem tameɣra-ines. Voilà. Nniɣ-awen mazal. Ababab, d acu i yettɛeggiḍen akka ukessar-agi? D arrac imecṭaḥ tturaren. Voilà. D lmeɣreb, qrib ad yaddan ccix. Ulac, pour le moment ageffur ulac. Ttwaliɣ acḥal yid-wen ur d-texdimem la j'aime, la walu, leɛmer Buzwar. Ayen akka, ilaq ad aɣ-id-xedmen cwiya. Ttwaliɣ kan Remḍan Sennani yenna-d: les signes d'une fin de monde sont là. Ben, kan Rebbi, ncallah. Nniɣ-awen ilaq ad d-txedmem les commentaires, ilaq ad d-txedmem les commentaires. La, ulac. Ilaq ad txedmem j'aime. Ilaq ad txedmem j'aime, ad txedmem, bac ad d-tɛiwnem le signal lɛali i la chaîne-nneɣ Kabylie News Télévision. Nɛawen ad d-nettawi isallen yemxalafen dagini ɣef temdint n Tizi Uzzu akk d wayen d wid d tamiwin i tt-id-iqerben. Gar isallen i d-nettawi diɣenni, nettawi-d par exemple, yezmer tura yiwen ad yekcem ar la chaîne-nneɣ, ad yaf dinna les pharmacies de garde, par exemple, ad yettqellib yiwen anda les pharmacies de garde di Tizi Uzzu, ad yekcem ar la chaîne-nneɣ, ad yaf, kul ass n lǧemɛa, nessufuɣ-d la liste les pharmacies de garde dagini di tlemmast n temdint. Nettawi-d diɣenni tiswiɛin, ticki yewweḍ leɛfu Rebbi wabɛaḍ, nxeddem-d une nécrologie, xas tini nxeddem-itt surtout TikTok, mais ad neqqel ad tt-id-nxeddem même dagini di Kabylie News Télévision. Kul ma yella kra, ad d-ilint des annonces diɣenni, Win yebɣan ad iseddu une annonce, ad ɣ-tt-id-iceggeɛ, ad ɣ-d-yini kan anwa netta, d acu yebɣa. Les annonces d'utilité publique, hein, mačči d ayen nniḍen, c'est-à-dire, yebɣa ad yexdem, yebɣa ad t-id-contacter yimdanen bac ad iruḥ ad yexdem, ilaq ad yuqem, voilà, kcem-iyi-d Mobilis, tsunna dinna, kcem-iyi-d un message n Mobilis i d-yewwḍen. Voilà, d acu ara wen-d-iniɣ, ad wen-id-rreɣ tamdint n Tizi Uzzu. Voilà, mazal, mazal, ulac ageffur, ulac. Ẓriɣ ara deg yiḍ-agi ma yella ad d-nawi en direct neɣ xaṭi. Akken teẓram, ɣef 9 n yiḍ mkul ass, nettawi-d srid, yezmer lḥal deg yiḍ-agi-nni ad nexdem en direct, akken nwulef, ad d-nefk un point de situation. Akken yezmer ur d-nxeddem ara deg yiḍ-agi-nni, axaṭer aṭas n leqdicat i nxeddem ass-agi. Voilà. D ayen kan ara wen-d-iniɣ ass-agi-nni, qrib ad yaddan ccix, d lmeɣreb, ulac, mazal ur d-yewwit ara ugeffur. Ar tura, ulac, ulac d acu, ulac, ur d-yewwit ara ugeffur. Ad fakeɣ ima s yiwet n teqsiṭ, taqsiṭ ɣriɣ-tt-id di internet, ad wen-tt-id-ḥkuɣ kan akka kan, bla ma twalam-iyi-d. Nnan-ak yiwen ubrid izmawen ruḥen ad as-ḍaden. Ufan-d yiwen weɣyul, ufan-d yiwen weɣyul, ṭṭfen-t-id. Akken ruḥen ad t-ččen, yekker-d yiwen gar yizmawen-nni, yenna-yas: "Ala, rjit, rjit, rjit." Yenna-yas: "Truḥ-iyi yiwet n tikti, neɣ une idée." Yenna-yas: "Ma atan nerbeḥ yes." Nnan-as: "D acu d tikti-agi?" Yenna-yas: "Sidi, aɣyul akka ad t-nerr d sidi, ad neddu yid-s, ad nemsefham yid-s, ad nessali ccan-is, ad t-nawi ɣer lqum-is, ar yeɣyal nniḍen, ad s-nini nekkni d wakini i l'intermédiaire gar-aneɣ, gar yeɣyal akked yizmawen. Ad s-nessali ccan-is, bac akkenni ulac wara t-iɣeḍen, ad t-ttqadaren, ad yeqqim d netta d aqerru ɣef yeɣyal." Ruḥ a sidi, nnan-as ad t-nerr, yenna-yas ad t-nerr d izem, d izem gar yeɣyal. Donc, d acu kan, msefhamen yid-s, nnan-as: "Win k-id-yewwḍen, ḥiz-it i ṭṭerf, tɣerḍ-aɣ-id, neɣ imi ara nruḥen, efk-aɣ-t-id, ad t-nawi ad ixelleṣ." Ar dɣa sbedden-t akkenni, ruḥen a sidi, wwḍen ar dinna ar yeɣyal-nni, nnan-asen: "Voilà, lḥaṣun, deg wass-agi d asawen, d waki d l'intermédiaire-nneɣ. Nekkni nḥemmel-it weɣyul akini, yettqadar, d argaz, d aɣyul lɛali, d argaz lɛali." D argaz lɛali. Alors, d aɣyul akini i d-nxeyyer, d netta i ɣ-yettmettilen la communauté n yeɣyal. Nekkni s yizmawen, la communauté n yeɣyal, d netta i ɣ-yettmettilen. I dɣa deg wass-nni, aɣyul-nni, d netta i yeqqlen d izem f iqerray n yeɣyal, xas akken netta d aɣyul daymen. Dɣa d acu i ixeddem? Icka tijjini kan yiwen gar yeɣyal nniḍen, ad t-iṭṭef, ad t-iḥiz i ṭṭerf, ad s-yini: "Ruḥ ad teqqimeḍ di tama-inu, ma d akka tqerbeḍ." Dɣa netta ad yagad, dɣa ad t-iṭṭef akken ad d-ruḥen yizmawen-nni, ad sen-t-ifek, ad t-ččen. Alors, ttaṣḍaden-d bla ma ffɣen ar ṣṣyada. Kan akken i xeddmen armi d asmi fuken yeɣyal. Asmi fuken yeɣyal, yeggra-d kan weɣyul-nni. Dɣa ruḥen-d ɣur-s, nnan-as: "Ma yella kra?" Yenna-as: "Dayen, fuken akkit." Yenna-as: "Mazal keččini?" Yenna-as: "D ṣṣeḥ, mazal-iyi nekkini. Mi nekkini d izem n yeɣyal." Nnan-as: "Dɣa imi d izem n yeɣyal,